Bann frer, mo bann ser, seswar, mo dir zot bonswar. E pou bann seki pou get mwa lematin, mo pou dir zot bonzour. E ofet, se pa ler, se pa lezour ki konte, me se laparol de Die ki pas avan tou. Me boukou fwa, zot trouv mwa pe met bann verse lor mo paz. Me Lesegner finn apros ver mwa par Lesintespri pou dir mwa, dir bann kiksoz a to pep. Amen. E seswar, mo pou dedie spesialman a tou bann zenn e de lil Moris e de lil Rodrig. Amen. E ki nou pe trouve de plizanpli ena bann sitiasion ki pe ariv nou bann zenn. Amen. Bann mor sibit, nou pe gagn bann krim. Ena boukou bann kiksoz ki lemal pe ranpli dan enn dimansion ki noumem nou pa pe konpran dan le nom de Zezi Kris. Nou pou kapav rann sa san zefe. Oh, seswar, amen, dan le nom de Zezi Kris. E boukou kan pe get mwa koumsa pou dir, wi, be vwala, ena ankor enn zenn ki deside pou vinn koz laparol de Die, e pou deklar pli konn laparol de Die ou ansegn laparol de Die, e sanse ki zot parfe, pou gagn boukou kritik. Me tann bien ki mo pe dir, kritik li la, parski Zezi Kris mem li dir, ki nou pou et kritike, nou pou et haïs de tous, akoz nou pou koz so parol, akoz nou pou koz so nom ki pou fer dibien o pep dan le nom de Zezi Kris. E mo kone zot pou get mwa, mo pou dir mo pa parfe, parski mo osi mo enn om, e mo vinn lor later, mo pe fors mwa pou laperfeksion, e mars dan le semin ki e Zezi, ki e le semin, laverite e lavi, pou ki afin nou kapav trouv laglwar de Die manifeste. Amen. Seswar, mo pa vinn spesialman pou dir, wi, ki mo enn kretien, mo aksepte Zezi Kris e mo lavi inn transforme, mo pe al de glwar an glwar, mo pe trouv boukou kiksoz, e Bondie pe renouvle mo lintelizans, pe renouvle mo et. Me seswar, mo vinn spesialman, kouma mo dir depi o debi, pou bann zenn. Amen, de lil Rodrig e de lil Moris. Kifer mo pe trouv boukou sitiasion pe arive, Lesintespri pe montre mwa bann kiksoz ki lediab, li pa pe atann, li vini kouma enn lion rizisan, li pe atak nou bann zenn, nou pe trouv bann lamor premature, nou pe trouv bann aksidan, nou pe trouv bann krim ki pe ariv a nou bann zenn dozordwi. Nou kapav dir kouma nou pou dir zot, e zot kapav dakor avek mwa lor sa size la, kan nou zenn, kan nou ti tipti, nou bann paran dir, wi, be enn zour to pou gran, enn zour to pou marye, to pou ena zanfan, to pou vie, apre to pou mor. Me aster nou pe trouve ki mem bann zanfan isi pe pas dan bann sitiasion trazik, mem bann zenn, zot pa pe kapav ariv a lamatirite. Me ki dan laparol de Die, li dir ki okenn de nou pa kapav mor prematire tan ki Bondie limem, li pa dir ki inn ariv ler pou li anlev so bann zanfan pou li amenn dan lesiel. Amen. E set apremidi, mo pou met lanfaz e mo pou koz lor laparol de Die kifer pou nou kapav trouv enn solision a tou bann sitiasion la. Die dir, li bon ki nou asize, nou reflesi lor bann sitiasion ki nou trouv bann solision atraver laparol de Die pou nou kapav sorti dan bann sitiasion ki nou pe trouve. Non, nou pa zis dir wi pou nou lamante, nou pou plegne, ayo, ki pe arive, sa lane 2020 la, enn lane ki ena pou dir mofinn, enn lane malediksion, enn lane modi, me non. Parski Zezi Kris, li dir, nou pe viv dan lemond, wi. Amen, nou kapav pa apartenir a lemond, me Bondie, li dir, sak zour de nou lavi, enn zour beni. Amen, nou pa kapav dir, wi, be mo modi enn zour akoz mo mal fer dan mo lavi, akoz inn ariv enn tristes, enn zafer trazik inn ariv mwa, mo modi enn zour, mo dir, be vwala, be zour la pa bon, parski Bondie dir nou rann gras a tou kiksoz. Rann gras dan tou kiksoz ki nou pase, dan tou sitiasion, pou ki afin nou kapav trouv so laglwar ki manifeste dan nou lavi e nou konpran li dan enn dimansion ki bizin, dan le nom de Zezi Kris. E set apremidi, e Die dir nou, Zezi Kris, li amour. Amen. Zezi Kris, li gagn lamour ki de Die dan li, li vinn lor later antan ki enn om. Par amour, li donn so lavi pou nou. Amen. E enn verse ki dan Labib, li kaptiv nou, li dir koumsa la, car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, Jésus-Christ. Amen. Nou tann parle de sa. Amen. Me li tant aimé le monde. Dan lemond, ena plizier dimoun, ena plizier ras, ena plizier nasion. Alor, kan mo pe koz avek twa, Zezi Kris, mo pa pe koz pou mo tousel. Mo pa pe koz zis dimoun ki inn aksepte Kris. Mo pa pe koz zis dimoun, kouma dir, ki konn Lesegner. Mo pe koz pou tou. Twa ki, kouma dir, nou pe viv dan enn pei kouma de lil Moris, nou ena nasionalite de lil Moris. Amen. Mwa, mo form parti dan lil Rodrig. Nou pe viv dan lil Moris, se kan nou pe koz, car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, se li pe koz, twa ki Morisien, nou pou dir, twa ki kreol, twa ki sinwa, twa ki indou, amen, twa ki ninport ki relizion ki to ete, amen, to konsidere kom anfan de Die, amen. Akoz sa mem, Die, li kre plizier nasion. Amen. Pou nou kapav, atraver de sak nasion, sakenn aport kantite lafwa ki Bondie met dan zot, pou zot kapav trouv laglwar de Die. Amen. Parski Die, li dir li kontan nou tou, parski nou, nou se kreatir, nou kre a limaz de Die. Amen. Nou kre a limaz de Die. Si mwa, mo kre a limaz de Die, be to osi to kre a limaz de Die, se nou bann zanfan Bondie, se nou kreasion Bondie. Amen. Me, glwar a Die, par lamour ki Bondie ena, vedir li donn so Garson inik pou sov nou tou. Be alor, mwa, se swar, seki Bondie met lor mo leker, mo pou priye pou tout relizion. Dan ninport ki relizion ki to ete, dan ninport ki nasion ki to ete, ki kouler lapo to ete, mo pou priye pou twa afin ki Bondie li donn twa lafors. Twa ki dan sitiasion pou to kapav sorti. Amen. E kouma mo pe koze la, alor, an se moman, par lagras di Sintespri, Lesegner pe revel mwa twa, ser. To ti anvi, kouma dir, aret get sa video la. Parski to dir, wi, laparol de Die. To ti anvi scroll sa video la. Wi, pe koz laparol de Die. Pa pe trouv solision a to sitiasion. Mo pe koz avek twa atraver Lesintespri se swar. Amen. Amen. Ou se matin, si twa to pe get li lematin, Lesegner pe dir twa koumsa, depoz tou lor li. Amen. Amenn tou lor li pou ki afin li kapav montre twa ki li kapav fer pou twa. Amen. Pran tou to fardo, depoz lor li. Amen. Vinn ver mwa avek tou zot fardo, parski mo pou donn zot direpo, ki Lesegner Zezi Kris li dir. Parski li vreman, to ti pe pans bann sitiasion. Mo kone ki la dan moman ki to ete, to pe poz twa bann kestion. Me kone ki Zezi li kontan twa, mo ser. Kone ki Zezi Kris, par amour, li kontan twa. Tou dimoun kapav rezet twa, me li, li pe get twa, li vey lor twa sak zour de to lavi, pou ki afin to trouv laglwar de Die manifeste dan enn dimansion. Amen. Nou bann prins e bann prinses. Amen. Dan laglwar de Die. Mersi, Segner. E mo kone Segner, li pou azir dan to lavi. E dan sitiasion ki to ete aktielman la, to pou sorti ladan. Parski Bondie, li enn Bondie de glwar. Bondie, li enn Bondie ki azir pou laglwar, hein, pou so laglwar, dan le nom de Zezi Kris. Amen. Nou pe remarke, parfwa nou dir, be vwala, be mwa, mo konfor, mo priye pou mwa mem. Me Die, li dir nou ki nou bizin priye pou lezin lezot, afin ki nou bann lapriyer ki nou pe priye, li exose osi. Amen, dan le nom de Zezi Kris. Mersi, Segner. Akoz sa mem, dir nou priye, priye pou lezin lezot. Aimez-vous les uns les autres comme Dieu nous a aimés. Amen. Se dan lamour ki nou kapav fer kiksoz. Mo pa konn twa atraver lekran. To kapav vinn trouv mwa dan enn fason. Me mwa, seki mo anvi ki sa sazes, sa lamour ki Bondie pe met dan mwa pou mo kapav dekouver e aprann. Amen, aprann priye pou mo kamarad, afin ki mwa, Bondie, li kapav beni mwa dan enn dimansion e beni lezot. Li pou aport twa dan enn bann bienet ki li kapav fer twa vinn pli siperyer. Amen. Amen. Nou bizin kapav kontan le boner de lezin lezot. Nou bizin kapav kontan lagras dezot, dan le nom de Zezi Kris. Amen. Seki Bondie pe montre mwa, boukou soufrans inn pase dan sa lane 2020 la. Boukou soufrans, ena boukou dimoun perdi fami atros dan bann sitiasion trazik. Amen. Ena enn lespri swisid ki'nn vwayaze pandan sa 2020 la. Amen. Glwar a Die, parski kifer, inn anpes boukou dimoun al dan lespiritialite avek le konfinnman. Boukou dimoun inn restrin, lavi de priyer inn diminie, parski zot pa'nn al dan bann plas, dan bann kilt kot zot bizin ale. Me lediab inn rant dan zot lavi, inn permet ki kapav ariv zot bann sitiasion. Me li pa aret la, mo frer, mo ser. Li pa aret la, parski Zezi Kris, li ena enn solision pou twa, pou li kapav fer twa sort dan sa sitiasion la. Amen. Zezi Kris, li ena enn solision pou twa, pou li kapav fer twa sort dan sa sitiasion la, pou ki afin to trouv laglwar de Die manifeste dan to lavi dan enn dimansion ki twa to pa atann, dan le nom de Zezi Kris. Amen. E mo pa pou pran zot letan, parski mo kone zot ena boukou kiksoz a fer. E pou pran letan pou ekoute isi, li demann boukou. Amen. Me si twa to'nn pran letan pou ekout sa, mo pou priye pou twa. Ki to ferm to lizie, afin to resevwar lapriyer ki mo pou priye, ki Bondie pou revel mwa par le Sintespri, pou ki afin nou gagn zil, enn zil de lil Moris e de Rodrig, ki kot pena aksidan, kot pena krim, kot nou viv dan lape, san okenn diskriminasion, nou viv dan lazwa e nou resi viv dan enn pei kot koul lele, lemiel, kouma Bondie li promet nou later promiz. Amen. Kouma Moiz inn amenn lepep Izrael dan later promiz, kouma nou tou nou ena enn sel semin a viv, nou pou kontigne pou nou kapav al dan sa enn plas kot Bondie inn dir nou li pou donn nou alafin, pou nou kapav viv lavi eternel dan le nom de Zezi Kris de Nazaret. Mersi, Segner. Per tre sin, dan le nom de Zezi Kris, mo amenn devan twa tou bann zenn de lil Rodrig, tou bann zenn de lil Moris, dan le nom de Zezi Kris, Segner, aleluya. Twa ki konn dezie de leker de sak zenn, Segner, aleluya. To konn zot bann proze, Segner, parski to'nn dir, Segner, aleluya, to pa'nn fer enn proze de maler, me de boner, enn proze de glwar an glwar. To'nn dir to pep ki pou prospere a tout egar e li pou siksede dan tou so bann antrepriz. Mo deklare dan le nom de Zezi Kris ki nou bann zenn, Segner, aleluya, li touzour latet, zame lake. Touzour anwo, zame anba. Mo deklare ki tou nou bann zenn, Segner, alelouya, pou amenn bann bon rezilta ki dan zot ledikasion, ki dan zot travay. E dan zot travay, Segner, alelouya, to pou permet zot gagn bann promosion pou ki afin to laglwar li manifeste dan le nom de Jésus Christ. Mo deklare, Segner, alelouya, ki ena lasante, Segner, alelouya. Amen. Bann seki pe rod lasante, ki ena lazwa de viv. E mo deklare bann zenn ki an koup, Segner, alelouya, ki zot koup li kontigne konsolide par le Saint-Esprit e Jésus Christ ki pou azir dan zot lavi, Per tre sin, dan le nom de Jésus Christ. Mo deklare, Segner, tou bann dimoun, bann koup, bann zenn koup ki pe pas dan bann sitiasion, a linstan mem kan mo pe koze, o nom de Jésus Christ, kot zot renouvle, ki lamour de Dieu li manifeste dan zot lavi, Segner, alelouya. E mo deklare osi, Segner, alelouya, ki nou bann zenn, Segner, alelouya, pou gagn bann profesi, alelouya, pou gagn bann sonz, bann rev, Segner, kouma to promet nou dan to parol, Segner, alelouya. E nou pou al de gloire en gloire dan le nom de Jésus Christ, Segner, alelouya. Ki nou bann David spiritiel dan le nom de Jésus Christ, alelouya. Mersi, Segner, pou to laglwar, Per tre sin. Mo ranvers tou bann move lespri, bann lespri lasorselri ki pou rod atak nou bann zenn, ki pou rod dominn nou bann zenn, bann lespri swisid, bann lespri ki pou rod atak zot pou fer zot fer bann kiksoz ki pa pler a Die dan le nom de Jésus Christ. Mo ranvers tou bann lotel, bann forteres ki pe rod kapav diriz zot, ki pe fer zot al dan bann move direksion, ki pe anpes zot ariv a zot destine ki Bondie inn promet pou zot dan le nom de Jésus Christ, ki pe anpes zot, ki pe gard zot lespri kaptif, pou ki afin li pa gagn laverite ki Bondie inn promet zot lor later dan le nom de Jésus Christ de Nazareth. Mersi, Segner. Mo deklare, Segner, alelouya, ki tout laglwar to pou devers zot. E mo reklam le san de Jésus Christ lor lavi de sakenn de nou bann zenn ki de Lil Moris e de Lil Rodrig. Pou ki afin, Segner, to protez zot kont tou danze. E mo deklare osi, Segner, alelouya, kot zot pe ale, Segner, alelouya, to protez zot kont tou danze dan le nom de Jésus Christ. E mo deklare ki nou ena bann zenn ki renouvle par to lapwisans. O merveye Saint-Esprit, ki azir dan enn profonder, Segner, alelouya, kot to laglwar li manifeste. Alelouya. Mersi, Saint-Esprit. Mo deklare, Segner, alelouya, kot nou pou siksede, kot nou pou ale, kot nou pou poz laplant de nou pie, tou nou bann zenn, Segner, alelouya, zot pou reisi, Segner, alelouya. E mo deklare ki lane 2021, dan le nom de Jésus Christ, pa pou ena okenn aksidan, Segner, alelouya. Pa pou ena okenn krim, pa pou ena okenn kiksoz ki pou pa pler a twa, Segner, notre Dieu Tout-Puissant. E mo deklare ki lane 2021, li pou enn lane de revey pou nou bann zenn. Nou bann zenn pou pli inspire, Segner, pou apros ver twa, Die, pou ekout to parol dan enn dimansion profondeman, Segner, alelouya, a to laglwar, dan le nom de Jésus Christ. Bann zenn ki agreab devan twa, Papa tre sin, dan le nom de Jésus Christ. Mersi pou to Saint-Esprit. O Per tre sin, to azir dan zot lavi, Segner, to donn zot lafors ki bizin, Segner, alelouya. E mo pas enn mesaz spesial a tou bann dimoun ki pas dan bann sitiasion, inn perdi bann pros. Ki le Saint-Esprit, li konsolater, li donn twa lafors pou kapav sirmonte. Dir twa ki set ane si, to pas dan bann sitiasion, me lane prosin, li pou enn mervey, li pa pou parey, to pou al de glwar an glwar. Tou seki lediab linn vol twa, li bizin rann twa plis ki linn vol twa, le doub. Amen. E to pou al de glwar an glwar dan le nom de Jésus Christ. E mo deklare ki, dan le nom de Jésus Christ, ki to beni e ki to prospere a tout egar. E ki set ane pe vini la, enn lane de gras, enn lane de boner, enn lane de zwa. Alelouya, pou ena rekonsiliasion e pa pou ena okenn divizion ant nou. Alelouya, dan le nom de Jésus Christ. Mersi, Saint-Esprit, ki to pe azir, Segner, alelouya, dan nou lavi, Segner, alelouya. Mo rann twa gras, mo beni twa dan le nom de Jésus Christ. Mersi, Saint-Esprit. Mersi, merveye Die. La paix soit avec vous dans le nom de Jésus Christ. Merci, Seigneur.